Écoutez bien, petits et grands. Écoutez bien l'histoire du petit bois de Pitou. Elle a été écrite par Jean-Pierre Hidat. Écoutez bien, petits et grands. Écoutez bien l'histoire du petit bois de Pitou. À côté de chez moi, un petit garçon est devenu roi. Avec sa couronne, son manteau et son bâton de roi, à présent, il chante. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant. Maintenant je suis roi, Pitou l'enfant roi. Et que vas-tu faire, Pitou, maintenant que tu es roi ? Lui demande Violette, la sage chouette. Je vais entrer dans le petit bois, répond Pitou. Entrer dans le petit bois ? Jamais tu ne pourras. Bête-à-tête avec ses 3 têtes t'en empêchera. Je vais entrer dans le petit bois, c'est le plus bel endroit de toute la nature. Et Pitou s'en va sur le chemin du petit bois. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant, et je veux être roi dans le petit bois. Mais devant Pitou, soudain, se dresse Bête-à-tête. Tout au bout d'un long cou, il a sorti Gros Yeux, qui lui dit « Celui qui veut entrer dans le petit bois doit savoir combien il y a de nuages dans le ciel. Le petit garçon sait-il combien il y a de nuages ?»« Je ne sais pas, » répond Pitou. « Mais les nuages sont mes amis. » « Cela ne sert à rien. Le petit garçon ne sait pas combien il y a de nuages dans le ciel. Il n'entrera pas dans le petit bois. » Mais jamais Pitou ne pourra compter les nuages, car ils sont trop nombreux. Et dans le ciel, sans arrêt, ils bougent. C'est alors que, sur le chemin du petit bois, Pitou rencontre Petit Bête-à-tête. « Ne sois pas triste, petit garçon, » lui dit Petit Bête-à-tête. « Si tu es l'ami des nuages, alors tu peux me faire voir les rayons de soleil qui dansent dans le soleil. Fais-moi plaisir, petit garçon. Si tu me fais voir les rayons du soleil, je te dirai combien il y a de nuages. » Alors, Pitou demande à ses amis les nuages de dévoiler à Petit Bête-à-tête quelques rayons de soleil. Et les nuages qui cachent le soleil s'écartent doucement et dévoilent à Petit Bête-à-tête quelques rayons de soleil. Et les rayons de soleil picotent les yeux de Petit Bête-à-tête. Ils lui tournicotent la tête. « Oh, que c'est beau !» dit-il. « Que c'est beau ! Je suis tout ébloublou, tout ébloublou, tout ébloui. » « Petit Bête-à-tête, » demande alors Pitou. « Combien y a-t-il de nuages dans le ciel ?»« Combien de quoi ? Combien de nuages ? Oh, je ne sais plus, petit garçon. Je suis tout ébloublou, tout ébloublou, tout ébloui. Je ne sais plus ce que je fais, je ne sais plus ce que je dis. » Alors Pitou appelle Gros Yeux. Et lorsque Gros Yeux s'est approché, Pitou demande à ses amis les nuages de dévoiler de nouveaux rayons de soleil. Et les nuages s'écartent encore et dévoilent à Gros Yeux de nouveaux rayons de soleil. Et ces rayons de soleil éblouissent Gros Yeux. 1000 couleurs, 1000 lumières lui tournent et retournent la tête. « Oh, que c'est beau !» dit-il. « Que c'est beau ! Je suis tout ébloublou, tout ébloublou, tout ébloui. Je ne sais plus ce que je fais, je ne sais plus ce que je dis. Petit garçon, si tu le veux, tu peux entrer dans le petit bois. » Alors Pitou reprend le chemin du petit bois en chantant. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant,
et devait être roi dans le petit bois. Mais devant Pitou, à nouveau se dresse Bête-à-Tête. Tout au bout d'un long cou, il a sorti Long Nez, qui lui dit « Celui qui veut entrer dans le petit bois doit savoir combien il y a de vagues sur la mer. Le petit garçon sait-il combien il y a de vagues ?»« Je ne sais pas, » répond Pitou. « Mais les vagues sont mes amis. »« Cela ne sert à rien. Le petit garçon ne sait pas combien il y a de vagues sur la mer, il n'entrera pas dans le petit bois. » Mais jamais Pitou ne pourra compter les vagues, car elles sont trop nombreuses. Et sur la mer, sans arrêt, elles apparaissent et puis disparaissent. « Ne sois pas triste, petit garçon, » lui dit à nouveau petit Bête-à-Tête. « Si tu es l'ami des vagues, alors tu peux me faire sentir l'odeur de la mer. Fais-moi plaisir, petit garçon. Si tu me fais sentir l'odeur de la mer, je te dirai combien il y a de vagues. » Alors Pitou demande à ses amis les vagues de souffler sur petit Bête-à-Tête un peu de l'odeur de la mer. Et les vagues de la mer montent sur la plage, doucement. Et puis, elles glissent sur le sable et soufflent sur le petit Bête-à-Tête un peu de l'odeur de la mer. Et l'odeur de la mer chatouille le nez de petit Bête-à-Tête. Elle lui tourne chavire la tête. « Oh, que c'est beau !» dit-il. « Que c'est bon ! Je suis tout étourdi. » « Petit Bête-à-Tête, demanda alors Pitou, combien y a-t-il de vagues sur la mer ?»« Combien de quoi ? Combien de vagues ? Oh, je ne sais plus, petit garçon. Je suis tout étourdi. Je ne sais plus ce que je fais, je ne sais plus ce que je dis. » Alors Pitou appelle Long Nez. Et lorsque Long Nez s'est approché, Pitou demande à ses amis les vagues de souffler toute l'odeur de la mer. Et les vagues de la mer montent sur la plage bien plus haut. Et puis elles soufflent. Et puis elles roulent sur le sable bien plus fort et soufflent sur le Long Nez toute l'odeur de la mer. Et toute l'odeur de la mer étourdit Long Nez. 1000 parfums, 1000 senteurs lui tournent et retournent la tête. « Oh, que c'est bon !» dit-il, « que c'est bon ! Je suis tout étourdi. Je ne sais plus ce que je fais, je ne sais plus ce que je dis. Petit garçon, si tu le veux, tu peux entrer dans le petit bois. » Alors Pitou reprend le chemin du petit bois en chantant. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant et je vais être roi dans le petit bois. Mais devant Pitou, encore, se dresse Bête-à-Tête. Tout au bout d'un long cou, il a sorti Grandes Oreilles qui lui dit « Celui qui veut entrer dans le petit bois doit savoir combien il y a d'arbres dans la forêt. Le petit garçon sait-il combien il y a d'arbres ? » ?»« Je ne sais pas, » répond Pitou. « Mais les arbres sont mes amis. »« Cela ne sert à rien. Le petit garçon ne sait pas combien il y a d'arbres dans la forêt. Il n'entrera pas dans le petit bois. » Mais jamais Pitou ne pourra compter les arbres, car ils sont trop nombreux et dans le fond de la forêt, les uns derrière les autres, ils se cachent. « Ne sois pas triste, petit garçon, » lui dit encore petit Bête-à-Tête. « Si tu es l'ami des arbres, alors tu peux me faire entendre la musique du vent dans les branches. Fais-moi plaisir, petit garçon. Si tu me fais entendre la musique du vent, je te dirai combien il y a d'arbres. » Alors Pitou demande à ses amis les arbres de chanter pour petit Bête-à-Tête, chanter la musique du vent léger. Et les arbres doucement balancent leurs branches
Il chante pour Petit Bête-à-Tête la musique du vent léger. Et la musique du vent léger ravit les oreilles de Petit Bête-à-Tête. Elle lui tourne boule la tête. « Oh, que c'est beau !» dit-il. « Que c'est beau ! Je suis tout en chanchant, tout en chanchant, tout enchanté. » « Petit Bête-à-Tête, demande alors Pitou, combien y a-t-il d'arbres dans la forêt ? » « Combien de quoi ? Combien d'arbres ? Oh, je ne sais plus, petit garçon. Je n'ai jamais su, jamais Bête-à-Tête ne me l'a dit. Ah, je suis tout en chanchant, tout en chanchant, tout enchanté. Je ne sais plus ce que je fais, je ne sais plus ce que je dis. » Alors Pitou appelle Grandes Oreilles. Et lorsque Grandes Oreilles s'est approchée, Pitou demande à ses amis les arbres de chanter la musique du vent puissant. Et les arbres de la forêt balancent leurs branches bien plus fort. Ils chantent pour Grandes Oreilles la musique du vent puissant. Et la musique du vent puissant enchante Grandes Oreilles. 1000 chansons, 1000 mélodies lui tournent et retournent la tête. « Oh, que c'est beau !» dit-il, « que c'est beau ! Je suis tout en chanchant, tout en chanchant, tout enchanté. Je ne sais plus ce que je fais, je ne sais plus ce que je dis. Petit garçon, si tu le veux, tu peux entrer dans le petit bois. » Alors Pitou reprend le chemin du petit bois en chantant. « Je m'appelle Pitou, je suis un enfant. Et je vais être roi dans le petit bois. » Enfin, Pitou entre dans le petit bois. Et dans le petit bois, Pitou se laisse chatouiller par les feuilles tendres des buissons qui frissonnent. Dans le petit bois, il se laisse caresser par la douce mousse qui tapisse le sol. Et dans le petit bois, Pitou découvre de petits fruits juteux et sucrés qui fondent sous la langue. Dans le petit bois, il se régale de leur saveur exquise qu'il tourne et roule dans sa bouche avec plaisir et délice. Pitou est entré dans le petit bois. Et Bête-à-Tête est tout étonné et tout triste. Jamais il n'est entré dans le petit bois. Il ne sait pas combien il y a de nuages dans le ciel. Il ne sait pas combien il y a de vagues sur la mer. Il ne sait pas combien il y a d'arbres dans la forêt. Jamais il n'a pu les compter. Et tandis que Bête-à-Tête s'étonne, dans le petit bois, on entend chanter. « Je m'appelle Pitou, je suis un enfant. Maintenant je suis roi dans le petit bois. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant. Maintenant je suis roi dans le petit bois. »